ilalim. Ayun, doon. La. Hoy, mga ate, sa diin ka mo nga bukid naghalalin man. Kagahod sinyo. Ate-atis? Oo, ay ta. Amos? Nice photo, please. Wait lang. Doon, wala. Ayun, walang tao doon sa 아니 지금 레스토랑 물어보길래 지금 아니 레스토랑 먼저 Hindi ko maganda. Bilat. Ay, bilat. Yung pantay-pantay nyo na yan, mapupunta na naman yan sa buhok ko. Daw maulan pa bala. Pusing da, picturean tamang ka. Ako man be. Nakauna na. Pinduton mo na lang. Kabalo ka naman kung diin na pinduton. Ha? Ini man lang pinduton mo. Ah? Hula? Na, ida. Aha, okay. Lui, il a fait les gâteaux et tout. Moi, j'ai rien dit. Okay na? Di kay kadulom gid man? Isa to sa landmark nila dito sa Messina. Ayan. Sikat ito dito. Bawal magbenta? Aha. Hinuli ba? Ate, hinuli ba? Hindi. Winarningan. Kinuha yung binibenta. Inaantay nila yung Aha. Kaso lang nagsialisan. Hindi, sinamlen nila. Ayan oh, pinulot nila. inaantay nila yung Kinuha nila. Oo. Kinuha nga nila, sinamlen nila. Parang sa atin lang din sa Pilipinas, pag bawal, bawal. Oo. understandable na. Oo. Bawal. Ay, ang bukit man sa kuya. Wow! Oh my God!
Go ahead. Here we go! Your eyes in the sky! Fred, I've got a reception problem again. Can you help me? Pakindat-kindat ka pa. Tuloy mo lang. Yes,
didn't matter what party you went to. It could be New Year, it could be Christmas, a birthday, it could be a bar mitzvah. It didn't matter. It was all the same stuff across the board. And it would include a certain song called the YMCA. Do you remember the YMCA? Yes! Okay, now. Now you say you're hungry. You cried the whole night through. Well, you can cry me a river, cry me a river. I cried a river over you. And now you say you're sorry. This all untrue. I said you can cry me a river. Cry. Ay, sorry na. Wala nga black. Dolce Vita? Okay. Ay, gano'n. Ang animal yung nagbandaw. Ate, alalayan mong lasing natin. Dalawang shot ng tequila. Kasalanan kaya romto. Oo, ito yung kwarto natin. Ito. Gatato lang ulo ko sa inyo.